Қолын шағым қолынан Желбірейді тұлымын Тіл мен көзден аман бол Шақырады арман жол Бал бөбегім балапаным менің Аялайды алақаным менің Арайлансын атар таңың сенің Балапаным менің, балапаным менің Ғажайып бір ертегім Еліктейін еркелім Балдай тәтті қылығың Шекердейін шырыным Бал бөбегім балапаным менің Аялайды алақаным менің Арайлансын атар таңың сенің Балапаным менің, балапаным менің Берекесі бақыттың Шуағысың шаттықтың Шаңырақтың сәнісің Әулетімнің әнісің Бал бөбегім балапаным менің Аялайды алақаным менің Арайлансын атар таңың сенің Балапаным менің, балапаным менің Бал бөбегім балапаным менің Аялайды алақаным менің Арайлансын атар таңың сенің Балапаным менің, балапаным менің Бал бөбегім балапаным менің Аялайды алақаным менің Арайлансын атар таңың сенің Балапаным менің Балапаным менің Бісмілләр Рахмарат қаймын кішкентай шөбірімнің бауы берік болсын Құмыр жас ұзақ болсын Бақытты болсын Әкесі мен шешесі аман болсын Бала шаға аман болсын, кішкентайымыз үлкен азамат жігіт боп өссін. Ал, бісмілля рахмани рахим. Бүгін бізге сондай қуанышты күн боп отыр. Менің інім ұлды боп отыр. Ол мен інімнің ағамның баласы інім дүниеге келіп отыр. Құтты болсын, бау берік болсын, бақытты болсын дүниедегі осы Қазақстанның белгілі бір азамат болсын. Ең бастысы дені сау болсын. Осы бала бәрімізге жақсылық әкелсін, құт береке әкелсін. Ал енді менің кішкентай немерем дүниеге келді. Ол ата Ахмат, қуаныштымын. Қуанышым қойныма сыймай отыр, аман болсын. Тек қана жақсылық бізге әкелсін. Ақжолдың бір серігі болсын, артынан еріп жүрген Ақжол. Папа-папа деп. Біз соған қуанып, Карлен екеміз риза боп жүрейік. Аллаға шүкір, Аллаға ризамын. Тәубе. Енді атасы сөйлесін. Ал, сымыла. Ал енді мына Ахматымыз дүниеге келіп, бүгін үйге келіп отыр. Денсаулығы жақсы болсын. Жасы ұзақ болсын, ауырмасын, үлкен бір Қазақстанның азаматы болсын. Тағы не айтам, менің жанымнан шықпасын, менің жанымда жүре берсін кішкенен. Сол, рахмет. Аллаға мыңда бір тауба, самый главный біріншіден. Осылай ұлды болып атқанымызға сәбилі болып, жолдас мағаман есен босанғанына мыңда бір шүкіршілік тауып айлам. Ұлымыз өсе берсін, өне берсін, бейіктерден көрінсін. Сол тілегімде ұлыма да арқашан әнін баламды қолдап өсіре береміз, иншаллах.
Ақжол Ақмарал, сендерді бүгінгі қуанышты күнмен құттықтаймын. Олды болдыңдар, балаларың ұзақ өмір сүрсін, дәу үлкен азамат болсын, әкесінде ақжол болып мықты болсын. Сол.